jumper USB port, jumper casan, fleksibel sobek, jalur sebelah kanan ya, kita jumper area sesuai jalurnya. Nah, di pipo ya 31. Kita cek pengetesannya. Nah, ini agak rawan sekali. Agak rawan soalnya teman-teman. Kalau enggak ini bakalan sobek. Kita pasang dulu. Kita pasang baterainya, kita masukkan. Nah, dia mengisi ya. Oke. Oke. Itu cara mengatasi jumper area casan. Sini di pipo ya 21. Jangan lupa dikasih lem glue remover ya, biar tidak terputus jalurnya. Pakai ini relief lem UV. Oke, sekian dari teknisi ground.